Ragazzi sono contenti mi prendo un bell'attima il bro così sono Così sono i posti che mi ha mandato Invece con la lattina da the wall Questo però si rende un mi piace ecco E poi questo che materiale ma pure sono fotografati Ho troncato un subscriber Un gage Scipi Un cornuta questa Ma questi dopo me li appendo Cioè questo no Un eye tool tre mesi grazie mille bro Bentornato Questo cazzo li appendo un po' a canto Non c'ho spazio c'ho una stanza No ragazzi Ecco mi sono tornato Arrivo Che c'ho contro? GP Mini duck Spacco questo spagnolo Cleptomancy Gp mi deuco cleptomancy è f***ing forte Oh Tanto scena Ma Hai visto Kayn? Kayn tra l'altro dentro di Q Quanto ne manca la Q Eh troppo Dime che c'ha l'iagio Dime che c'ha la Q Paolo Ce l'ho Ce l'ho Quadra kill Gino What? Flash Akaiin Gino ha fatto quadra kill What the f*** Holy shit Let's go Eh Gf c'ha una kill 3 assist Però XD Aeree ha fatto più danno di jeans Secondo me Fermati le sciperomani Sì esatto Chi? Ma qualcuno ha fatto subito Mentre stavo via Ah Oddio Ma questa È una streamer famosa questa Pochi mani Ah come sta a Q Oh bravo bravo Quanti soldi si è sarà farmato questo Dekorptomans In quel fight Ah 65 Nani Trissana ha provato a tradare con Jin Anche Un'interessante Chice Madonna me leva 99 a Q questo What the f*** Ah c'ha la longsword C'è un'idea in più a me Ecco perché Ho preso un bel binding E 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 ho preso un bel binding Che stanno a tutti i costi Devo Oh m***a Ma non credo che muovi Sai Ottimo È flash ma It wasn't worth it Dai fai la combo dei tre bari Va La chiave Come hai detto L'ho giocata un po' male Ma lo capisci che ti ammazza di meno Ma per male intendi che hai intato Gp sta regalando C'ha la shin Ma sa Mi pare strano C'ha beggiata la shin Guarda le red buff Eh ma non muore Devo fare il binding un attimo prima Metti io sto arrivando bot Ok Chi tanka per primo? È il TP di Horn L'ha stoppato Metti sto arrivando Puri io Dai Ma si è suicidato Lo stai fai Lo sai che siete in due? No Io Ho fatto bene Ah Scusa Io ci mettevo Meno Meno tempo così Piuttosto che Regollando Tu ne sei troppo Ma non l'ho fatto apposta Dimmi che non mi hitano i minion Dimmi Oh grazie Grazie Ho preso solo un assist Tutto questo per colpa tua Paolo È tutta colpa tua Regalano Mamma quanto fomma Lui si è regalato Oh bravo Kane Holy fuck Cioè lui si è regalato È morto Ma che si è regalato Ho formato un po' Come un maiale Ma sei da la porta Diù Ma che cazzo Sotto torri Mi non li devo formare Io Sennò li farò messo Oh Ho morto Oh My bad Che sta a fare questo è matto Oh sai che faccio C'ha il flash C'ha immobility Non c'ha un cazzo Vieni trontato e muore È di night fuck È buono Vabbè Good Si è good È good se avessi un sapphire Che fosse il mio mid Adesso Quello sarebbe stato good Invece il mio sapphire Sta addormendo bot Che sta a fare questo Fizz Interesting heal Io volevo mettere in head Non ce l'ho riuscito Alla fine ho fatto bene Questo non c'ha l'exha ust Io non ho avuti Non hai night shen Eh ma muore Mi sa gp Gp sta arrivando a voi Gp sta arrivando a bot Eh non arrivo io Cerca di non dare la gp top Ma la da cane Ma non devo cresciare Peccato Anch'io ti vio bene Però schio Ma le scarpe le devo comprare io Non posso romare top Ah guardate No Non le devo comprare io le scarpe Devo mettere la maestria del coso Questa gene è bad as fuck Ma no È che ha avuto un brutto start Purtroppo Mi sa che ci muore Fizz Ma questa stasera Bam Oh L'ho giocata malissimo Ord no? Sì Ma ci muore pure Ram stop Ram stop Ram stop Ram stop Ram stop Eh l'hai visto Ramus Sì L'hai visto ma ci muore lo stesso Cretino Però Hai provato a ultare Ramus Sei un cazzo di assassino Che cazzo ho fatto Boh pensavo di Dechillarlo Che cazzo lo so Pensavo veramente di poterlo killare Ah non ho la ulti Per questo non andava Per questo non andava Ecco perché Morg Mi scrive Morg È come se fosse facile Black Cliccare È un champion No no Per il tale È flash di shame Pensavo Per contare che lei aveva il flash Ma My bad Sì sì My bad Gitarra bad Mi sa che muore Sì Ho sempre Sono pure io 8 minuti 26 kill Eh è un game un po' frizzantino Croccantino Ancora Ramus mido Mamma mia che palle Ramus C'è ne ancora mida Ma che cazzo Prendiamo la botta in noi Vai vai Questa roba è grossa Credo che devi anche Ramus bot Eh ma Gini sta mi pushando È incredibile Ok ho la ultima Ma stile ho paura Mi sa GP Ok Adesso non ho più paura Arrivo Cerchiamo smidro Eh È morto È morto Non te lo potevo Aspetto che flash Aspetto che flash Wow Pulito Clean Molto clean Molto Bravissimo Mi è piaciuto tantissimo Hai visto No dai Ma perché fai così Perché lui me l'ha fatto prima Me l'ha fatto Ah ok Allora fai bene Minchia Allora hai fatto benissimo Allora hai fatto super bene Hai visto che lo spremi Nooo Non dovevo Attento bro Eh Ci ho l'ulti tra 5 Nice Gli unici in vita sono quelli più forti Hai visto? Hai visto? Vogliamo far drago? Drago? Abbiamo venuto insieme figa Sì Vai Io aspetterei forse No No Guarda guarda Se non me ci viene No non possiamo farlo No Andiamo però se non me viene al drago lui Ma non è guardato Questa zona non è guardata Adesso si fa il campo laggiù Che ne potava pure venire Perché l'altro siamo lenti come la merda Pensavo di no E mua arriva mua arriva Se sta a fare rosso il tizio Ce la fai a farlo da solo? Certo però Ma non l'ammazzare mai Dammi lo shit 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 Bro l'ho stato prima Quando l'ho esato? Eh mentre stai uscendo L'ho scritto pure taglio Ho scritto Mi sa che non muore Mi sa che non muore L'ho scritto pure type Mi ho fatto fare sta figura del merda Bro Ricordati di respella la prossima volta Vaffanculo Io muore No non muore Ma vaffanculo Magari quella dotta che ha fatto differenza Ma con chi stai parlando? Io ho scritto taglio Io ho scritto Io avevo scritto taglio Io avevo scritto Paolo mi hai fatto morire Ma che vuol dire tai Ma quello è Io avevo sillato rosso Io avevo sillato Eh si ma si dice thank you Che vuol dire tai Thanks Ma non si legge tai Sembra che dice tai Tai Vabbè Vaffanculo Muore? No non muore Non c'è salga perché è lato Devo cambiare Il gpu ha stato l'ex host Prima sul fizzero Il trinket Il gpu ha stato l'ex host Boh Secondo me non ce l'ha Abbiamo t'inferito come nemmaiare Bro però stai trollicchiando Aia la puttanazza Dai smetti di trollare Io penso a quello che vado là Ma muore bro No vabbè Questo Eh non puoi tornare là C'era Non me lo aspettavo Questo era actually Godlack bro Hai visto Sei bravissimo Grazie Come cazzo ha fatto Gpu ha kill a fuzzi Di poco l'ha ucciso Eh ma tipo impossibile Questo match ha Ah ma fuzzi c'ha una short tutta Sta un po' trollicchiando Adesso ho capito Ah Siamo 4v5 Non so che scarpe farm Volevo ultare ma è finita male Mercury Voto bot Occhio stanno top Eh no Eh no Fax Buono eh Buono Eh Magica Grazie a tutti Grazie a tutti per il sub E benvenuto alle gagne di cane Nice Nice guys Possiamo fare l'herald Grazie a tutti per il subscribe Magica Benvenuto Eh muore pure Gankwank scusa Adesso non ha freno Quindi Benvenuto nel gruppo di sub Muore anche GP Sì ma Fizz ha giocato male Wot Fizz non ce l'ho la E What the fuck L'ha giocato male È ritardato Eh Senti Che cazzo ne devo fa Ok Oh Oh Tristana è morta Questa fa Fizz che ingaggia di E No no Quello non era sbagliato Eh Era sbagliato Di entrare l'E Dopo che ti ha salvato Con i barili Forse gli dovresti Dovresti Il danno dei barili Con l'E Sean è qua Non so che scappa Guardi Non ho appena Guardato qua Ho appena guardato qua Ma di te C'è qualcuno che ha appena Guardato qua il blu Bro Io voglio andare A aiutare Kane Guarda che ho di nuovo Minchia Stagona è sboccata Porca Amatosca Sto Shen non può Fa così C'è Sta sempre nella giungla nostra Non lo so Non c'ho La W Che doi giochi Il taunt Da purtroppo Guys Ma come fa Shen a fare più danni Dei Fizz Ma Ha buildato davvero Come un maiale Però Q Su Giorgio Vai Nice Ordino R Non l'ammazzo Ha flashato Rammus Adesso ha flashato Spetto i soldi Per le Mercury Vado botto Vedi che sta partita è veramente brutta Non vi imparerò nulla A sto match Ma secondo me potessi Fare una cosa Deepwardare la giungla Loro Perché Sto Shen Sta giocare molto No bro Ma dai Ma che ha fatto Ma che ha fatto Kane Ha tro... Oh Vabbè però è Darkim contro Red Tank Ma che caccia lì Non muore Non muore Sta malo Le niente L'ammazzo Ha voluto troppo Vai vai Poi lo voglio troppo Ah Tristana top Però Questa sta prendendo Natore a caso Proprio a caso Tristana C'è il monte In tra poco L'all statura L'abbiamo regalato Minchia Ma muore Sul balcane E magica Questo che sta facendo Guarda che caccia Non muore Oh Stavo più avuto Troppo presto Volevo togiare Tutti i barili C'è il monte Ho messo Jim Fa proprio cagare Ma proprio lui Doveva prendere Quattro kill Morgana Stay with me Oh my god Ah mutato Sì ma ti ho letto Che bad as fuck Questo Ma hai visto Dove stavo Soprattutto Sì sì Vieni Kane Ti facciamo più danno Eh Quindi nemmeno lo sa Se fosse venuto Prima Kane Avrò già finito Sto bar Ah Soprattutto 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 Eh ma quella Jump Ma non flammare Bro Non flammare Lo so che il game è a scampire Che lungo io Non flammare Dai Amica flame Ho fatto un'affermazione No No È flame È sarcasmo È sarcastico No È sarcastico che è glum Chez Non flammare Da C'è mazzone Dai dai che la vinciamo Fanno veramente schifo E io countero tutti quanti col black shield Dobbiamo forzare early game Sta partita non la vinciamo Siamo tutti a D praticamente Tutti a D perchè Fizz non c'ha danno AP Contro Rammus e Horn Bro fido di vinciamo Non è fido ma Se almeno non vinciamo mai Questo è già muore Horn era botta TP di Horn Mica l'avevo vista Prima io magari ho fatto più danno al più scuscio del loro team E ho anche bloccato 3 gold L'ulti però mi sembrava troppo Anche se ci stava No l'ulti l'avevi dovuto utilizzare Perchè avrebbe stato tutto il loro HP E avrebbe avuto più difficoltà a fare il Baron Forse non muore Ah ok il Baron l'avevo scuso TP Fizz Tipo non ce l'ho Inche TP è top con Fizz Nite TP Cioè Fizz è TP Nite top Ma come cazzo fa il Saline? Bro ma stava trollando Lo puoi capire dalla build Ma non concentriamoci sugli altri Siccome la vinciamo davvero Eh ma proprio perchè mi concentro su me stesso So che non la vinciamo la partita Perchè io con Z contro quel team Non riesco a fare niente Zero Ma è il Black Shield Ma non è questione del Black Shield È questione che non ho i danni Per kill il loro team Devi kill la testana Volte di scena Mi sto distraendo Aha Bella Dammo spot Ora non c'ho armor No No actually è good È good È good È good È good Non ho scuri eh Ma male che lo non ha critato Fizz non è riuscito neanche a che la cosa Come ha killato entrambi Scusami Non lo so What? Bot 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 Gp motrice ma coverà qua Fettiamo, fettiamo, fettiamo qua, fettiamo qua Fett Fida, faita, faita, faita Ah, è il blackshade, è il blackshade Guarda, guarda Ha trollato, ha trollato Fresh doppio V o slow? Eh no, slow WTF Ma non muori, però Regallo È il poster di un team, eh, eh, eh Degli aziesma Gli attacchi in fronte Chi cazzo m'ha killato? Oh vedi, a parla con te mi ha distratto, ma vaffanculo C'è gp dietro Qua attivo No, qua, qua, sta qua, sta qua Ok, ok Qui, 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 qui Mi sa che vede Vinciamo in giochi C'ho una ward qua, non so dove Ah, di nuovo blackshade è hardened per te Sì Gp, gp Tristanano R Guarda, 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 guarda Tristanano, Tristanano R, eh Holy shit Paolo Nice Non muore, eh Non muore Ah, lo ammazza il mino No, no, scappa, scappa Guarda Questo non può fare sta roba Troppo il mino Grazie Grazie, fra Oh, oh, qua, qua, qua Muore Muore Ok Ho il locket, ho il locket Ho il locket Ma Comunque, non lo killo più gp Occhio, guarda Ah, mate, ho il shock Poi l'hp, non posso millar Non lo killo più gp Ma che c'è un tp, eh Ah Ha fresciato per me sta puttana Aaaaaaah No, però, è il testo di loro Ti ho curato per caso di... Sì Si Sì, hai larga insenza Barum, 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 barum Dieci, dieci, dieci sto, non mi ha mai capitato, what Ho mai capitato in sei anni lol, dubbi No, no, dieci, dieci, dieci non mi ha mai capitato Mo' ricorderei Erk, erk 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 Erk, Francesco Dotti e Pupone Dieci, dieci Quella è enorme Come cazzo ha fatto a fare quella combo? Si, rap, rap Non fate bar, non fate bar Non fate bar Ah, ha l'ulti quello Ma merda sta cosa Ha l'ulti quella Bro, devi ammazzare lui Eh, ci sto andando, ci sto andando, c'ho l'ulti, andiamo Bro, non è inutile che doggi Eh, eh, no, ci sto morto Ave... avevi texed Andare back, andare back Nooooo Buono, buono, buono Le erode top se ce la fate prima Ho il locket, ho il locket Gpflash Che dicevo la R Ma perchè non levate mai barili le gp? Figa Keen, Jin li può levare e non li leva mai Ma sai che perdiamo top Buono, trollato Prendo l'inibitor mid loro No, finiscono il game, finiscono il game Questi vogliono finire il game, Polo No, invece non si vengono su 3 7 secondi e spawn Calma, calma, calma Abbiamo il bar, no? No, io no No, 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 no Vai su... Non vado su nessuno, vi vede se pusha Pulisci i minimi Pulisci i minimi Poi Chen ce la ulti, right? Ho il locket and sense Chen ce la ulti o no? Ce l'ha Buono, non l'ammazza, non l'ammazza Nooo Stoppate Rammus, stoppate Rammus Non l'ha stoppato Si, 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 l'ha stoppato, stoppato Oh, che cosa L'ho già dato più a bus e flash Rammus Dove è andato quell'altro? Si è salvato? Eh, l'altro lato Orn ha flashato e non doveva Ok, pushiamo mid Ha perso anche un sacco di tempo Era meglio se moriva subito Ah, scusa Io ho la ulti up, eh Eh, possiamo lo tankare GP sta qua, GP sta qua Possiamo lo tankare la torre No, però non aveva tempo per essere cagato Mentre mica è morto GP, eh Eh, ma aveva comunque tempo Ma come fa non avere tempo? Stavi in base da un minuto, tipo Vai, vai, vai Tanco io Vabbè, trovo, trovo, trovo Ho il locket Arrivo? Dovevo usare il locket Come fai a gridare sul locket, là? Cazzo, sono morti tutti Aspetta, aspetta, aspetta Oh, cazzo Vabbè, vabbè Eh, ce l'abbiamo qua, ce l'abbiamo qua Ma quello guarda, guarda Sta facendo il locket, va Ti rendi conto Guarda, guarda Il black shield sempre su di te Ok, il black shield sempre su di te Ok, vado, va io Ma dove sei, bro? È stato tritone dietro di R Ho fatto i plan di possibilità su Tristana Tristana, no cal, Tristana, Tristana Tristana morta Mori, va GP, eh Ho premuto tutti i tasti assieme, porca due Ho preso 3 nipi C'è il drago, c'è il drago, c'è il drago Sono staffa GP, sono staffa GP È appena spawnato Andiamo al drago Le Glam ce l'ha proprio buttato dal chest Ah, cazzo, lo so fatti Killiamoli, killiamoli Eh, non è tanto sicuro Fuck Eh, questa è bad as fuck Eh, si, hanno anche questo team inibitore Ma non possiamo push Magari trovo la GP, eh Magari trovo la GP No, ma non possiamo push'a qua W woorda pre-baron W he hat un po' pre-baron Eh no, troppo pre-baron Eh beh Però almeno inizi già metter qualche ward Tipo ehhone, so Qua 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 Non scheme Perché GP le ispaya questi Prendiamo Giorgio io non posso prendere l'oro manca poco alla swiss per 30 tempo è praticamente tutto e non c'ho flash qua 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 aspetta aspetta mi mancano 10 gol della swiss per aspetta non posso niente adesso ma che ci sono? tristana ha fatto il mallet c'è un buco c'è un buco lo si stanno aspettando che spawnon il baron eh? si ma andiamo a risponare pure in vittoria non è il blackshed non è il blackshed non è il blackshed top ha risponato troppo mi serve qualcuno mi aiuto a clicare il rassimino Non so se lo riprendono Arrivo Non c'ho la W C'ho la W Nooo Vaffanculo Beyblade Baron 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 Guarda Ken se lo vuole isolare Se arriveranno che fai? Io ad assidio rosso è tutto Io Mi prendo un attimo rosso Arrivo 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 Iniziatro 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 Sbagliato No no Vai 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 Arrivo Questo non può nemmeno curarsi Se killiamo quelli da abbiamo vinto Arrivo a flancare Guarda Orn Ho sbagliato Orn Arrivo guarda Orn Anche io Orn dovrebbe essere morto Ok Orn morto Buono Buono Regaliamo E tutti mid Push un attimo top Così c'è bravo più che push Ah già pusha così Bravo Va bene tutti mid Andiamo Pure top e pusha Ma perché deve rischiare Guarda che la GP è top Già vai Sì Sì Un guaiato Scenno ulti Scenno ulti Scenno ulti Nice Sto arrivando mid Qua finiamo il game Sto arrivando mid Pusha così Minion Pusha così Minion Let's go Let's go Let's go Nice Bastardo Sei uno stronzo Te l'avevo detto io Pro Te l'avevo detto Te l'avevo detto Che avremmo vinto Aspetta Ma vi do scrive a Damus una cosa Che puttana Bastardo Food Wars No non me lo vedo Non so neanche cosa cazzo sia Non ho tempo Thanks for the tutorial Ramos You Call the FF before Man Ah bello essere toxic FF You already lost Lel Let's Vai 200 Boom It's Kale Quanto c'hai? Quanto c'hai? Quasi 200 Io sono un D2 in promo Minchia 850k da anni FF Io? No io Ah io? Che cazzo ne so Te lo dico 32 mazzo Vai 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 Vai